Motivo enerjisine hoş geldiniz. Bu meditasyon sayesinde huzurlu ve sakinleşmiş bir şekilde uykuya dalabileceksiniz. Rahat bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Nefes aldığınızda içinize taze bir hava doluyor. Nefes verirken bedeninizdeki tüm yorgunluk ve gerginlik sizden uzaklaşıyor. Şimdi sadece burada ve bu anda tamamen rahatlamaya izin verin. Kendinizi bir kış gecesinde sakin ve huzurlu bir dağ evinde hayal edin. Dışarıda kar yağıyor. Kar taneleri yavaşça gökyüzünden süzülerek yere düşüyor. Beyaz bir örtüyle doğayı sarıyor. Hava soğuk ama bu soğuk size asla ulaşamıyor. Siz sıcacık bir evin içinde, şöminenin önündesiniz. Şömine odanın kalbinde büyük taş bir çerçevenin içine yerleştirilmiş. Alevler canlı ve hareketli, odunlar yanarken çıtırtılar yayıyor. Şöminenin alevleri dans ediyor. Turuncu, sarı ve kırmızının sıcak tonları birbirine karışıyor. Bu renkler odanın duvarlarına yumuşak bir parıltı bırakıyor. Yavaşça etrafınıza bakıyorsunuz. Odanın ahşap duvarları ve doğal dokusu sizi sımsıkı sarıyor. Pencerelerden karın dışarıdaki sessiz düşüşünü izleyebiliyorsunuz. Bu sessizlik sizi derin bir huzur duygusuyla dolduruyor. Şöminenin önünde sizi bekleyen büyük ve yumuşak bir koltuk var. Koltuğa doğru yürüyorsunuz. Ayağınızın altında kalın ve tüylü bir halının sıcaklığını hissediyorsunuz. Bu his daha da rahatlamanıza yardımcı oluyor. Koltuğa oturduğunuzda üzerinize yumuşak ve sıcak bir battaniye alıyorsunuz. Battaniyenin dokusu kadife kadar nazik, sizi hemen sarıyor ve koruma altına alıyor. Şimdi gözlerinizi şömineye çevirin. Alevlerin ritmik hareketine odaklanın. Her kıvılcım, her çıtırtı sanki size bir hikaye anlatıyor. Alevlerin dansı zihninizi yavaşça rahatlatıyor. Düşüncelerinizi sakinleştiriyor. İçinizde bir huzur dalgası yayılıyor. Şöminenin sıcaklığı bedeninizi sarıyor. Ayak parmaklarınızdan başlayarak bir rahatlama dalgası hissediyorsunuz. Ayaklarınız şöminenin sıcaklığıyla yumuşuyor. Bu sıcaklık yavaşça bacaklarınıza doğru ilerliyor. Her kası gevşetiyor. Sıcaklık karnınıza ulaşıyor. İçinize dolan bu sıcaklık tüm gerginlikleri eritiyor. Sırtınız ve omuzlarınız koltuğun yumuşak dokusuna teslim oluyor. Kollarınız ve elleriniz rahatlıyor,
battaniyenin altında tamamen huzura eriyor. Başınız yastığa yaslanmış ve alevlerin sıcak dokunuşunda dinleniyor. Şöminenin sesi tatlı bir ninni gibi kulaklarınızı dolduruyor. Çıtırdayan odunların sesi sizi geçmişin kaygılarından ve geleceğin düşüncelerinden kurtarıyor. Zihniniz artık sessiz. Alevlerin sıcak ışıkları adeta bir meditasyon ışığı gibi size dokunuyor. Her bir parıltı üzerinizden yük alıyor. Dışarıdaki karın sakin yağışı sizinle şöminenin sıcaklığını tamamlıyor. Dışarıdaki sessizlik içerideki sıcaklıkla birleşiyor. Pencereden kar tanelerinin süzülüşünü hayal edin. Bu taneler sanki tüm düşüncelerinizi topluyor ve nazikçe eriyip yok oluyor. Artık hiçbir şey size ulaşamıyor. Sadece burada, bu anın huzurundasınız. Gözleriniz yavaşça kapanıyor. Şöminenin sıcaklığı sizi sarmalıyor, battaniyenin dokusu ise sizi daha derin bir rahatlamaya davet ediyor. Bedeniniz artık ağırlaşmış, koltuğa yerleşmiş durumda. Her nefeste daha da ağırlaştığınızı hissediyorsunuz. Şimdi uykuya dalmaya hazırsınız. Kendinizi tamamen bırakın. Sabah uyandığınızda tamamen dinlenmiş ve yenilenmiş hissedeceksiniz.